isuku nje zona xela ukhona. Ke mna soze ndihlale ndithuli. Nje yaphela icawe yam ngulo mfazi. Maduma, uMamzangwa umoyika wedwa, mna andimoyiki. For the first time ndingqinelana nawe Malwandle. Maduma umoyika wedwa uMamzangwa, nothi nathi. Mna andimoyiki mna. Ndineplan ngoMamzangwa. And wena into ekhathalele ubhanqa becawe yakho yazichaza ngokuba imali yomnikelo. Lihle, mamlihle, hlukana necawe yam. Awuhambi icawe mos wena, ufuna imigalelo. Hlukana necawe yam. Mna kaloku ndifuna ukuphuma. Le nto zange ndiyinikwe ngumama, ndifuna ukuphuma kobu buqhirha benu. Ndawuthandaza mna, uzawubona uthi kuzandiphendulela apha kuwe. Wo, iyabona wena nale cawe yakho. Benike ndaxelela uba ndikokhela umkhanyo kule cawe yakho. Le cawe yakho nayichitha lenini nandithanda. Cinga bafana. Yabafazi, masiyekeni uxabana. Masenzeni iplani ezokuchitha uMamzangwa, angabikho uMamzangwa apha. Le yenu into enixabana ngathi ningabantwana, ndifune ke nathi. Ndinesizileni, le cawe uba yekaThixo, ubuThixo uyandiva, uzawuva mna ayeke lama ubuqhirha benu, mamlihle. Futhi mna ndiyafokofa nendimelele nani. Ngoba ngikho Maduma, uMamzangwa wenze njani abuye? Ngoba uMamzangwa lo wahamba waya eNigeria, ubuye njani uMamzangwa? Malwandle ekugqibeleni yavela inyani. Wena benike nayitsho le nto yakho. Anyway, mna ndineeplani zam bethu amenza ntoni uMamzangwa. Khawuthi bendikushiyane begrand. Umamlihle noMaduma zinyoka.